pvanu pvadzima ne wazee, karibu. Taarifa yalawana no wazee, hata madamu sana, hatikara. Karibu. Shemedji wangu Ibrahim Msaidié, ye place yaho ngiyo hunu. Karibu, wallahi. Taarifa ya ukaya hayina mndru yatiliye shuhuli. Ngari mutadjiyao rirenge ze place. Na ulinde amri yahe wazee, bwana harusi. Marahaba. Haukaya inge lansurisa ikurudi ya ngapvo. Ngari mutadjiyao, tsi hali yapvo ripare mabwana harusi. Namkaribu, namkaribu. Hayina mwanadamu ikao ndo ya usaze ngayo zahaye, yadje yatukuze ye shuhuli yinu, ngari mkurudishiyao ya waswili. Unu la sali kabla ya upare mabwana harusi. Nyi wandru mlo mangoni, djo kandje mangeri tarikantsi, ili rilekeze le tengwe, marahaba. Taarifa ranikiwa ndo ukaya, mabwana harusi ngamfikiri bese, wesa wakurubia, ngari wahutadjiyao. Eka hadja madamu sari nikaye amri. Namkaribu mabwana harusi. Ngari mutadjiyao ni wazee. Namkaribu mabwana harusi. Mbaba bwana harusi. Mdjomba ngari mutadjiyao turubini. Wa baba ndo turubini na bwana harusi. Canapé bwana harusi na baba na mdjomba ikazi pvahanu. Namkaribu. Namkaribu wakati usau mamwendao na usanganya haukapo bwana harusi wesa wari waswili. Awapvaha zanu zazi. Kabla mtsanganya. Hadjali Rashidi, place yaho ni mwana wa Inani, karibu Rashidi. Non, non. Haya, sasa ni kwa amri baba Salim, karibu. Wanu wa karibu. Namkaribu, namkaribu. Karibu. Hadji Mze Baba Hamada, karibu, karibu. Place yaho yo hunu. Namkaribu, namkaribu, hayina mndru nakentsi place ikao ndo ya mlazimu. Nena mndru ikao ndo kantsi ya hadisi naye yo aula. Ombo. Namkaribu, etrubini yo vide, no, kantsi hakwiho. Mabwana harusi ka place hunu. Namkaribu, namkaribu. Eka mabwana harusi wesa wahimi, apvo ngari hutadjoni mkentsi. Na ulindia ze amri zaho wazee, rindji harumwa zaba. Mais là, là-bas, c'est la même chose. Mon nom, là-bas, c'est la même chose. Ngasina place ho tribune. Nam, narikentsi si bwana harusi. Na ulindia owanu ikao ndo warutadjiyao. E amri ya wazee warambia ukaya ikao bwana harusi wasa waswili, wananyasi ikao ndo waridjiliya wakantsi. Ripare mze wahangu, Saidi Mmadi Mladjao, yadje ya pvosheze shukura za hale tengwe, ngedja ntsi mahafali. Karibu, Said Mmadi Mladja. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wazee wa mila, kwezi wabani hangu, makufundi wa dini, wanashe wangu, nano wadzadze hangu, warudi mweniho, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha dzina lahe ntsi ya Mitsamihuli, ha dzina la Mdjawela, ha mwando wa mshukuriya woni, emana mriye pora mbaba hanu etsitso henda, hodjusa ze nyayo nyitukufu za hanyu, mrohe harumwa emalaho matukufu ya hanyu, ili mdje mtukuze eshuhuli yaho wana wanu. Mimi nde mwana wa mbaba Salimu Adinani Ali wa Shisi ne Ibrahima Abdullah Raha, pvalahe watru yalawa harumwa ledji la Ntsaweni. Noshukuriya yentsi ya Mbude no mdji wa Ntsaweni, nano mdji wa Moroni, ikao ndo wapvuha ye mtukufu Ibrahim Abdullah Raha, ikao nde mbaba ulo mbinga ya baliye mwana wahe. Untsini mwe omvuli wa Adinani Ali wa Shisi, ikao yali mdji wa piya mbaba Salim. Epvo nge omdji wa Wela, wanambiya nimwambiye nuka marahaba, marahaba, marahaba. Ndrongoo hama nda zinu rikana thamani zo, Mngu kudjodjaliya, ridodjuwa izo mwarirenda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Apvo pvanga tsina mnge Fatiha ne Sharif, ngerire bismillah. Fikiri mbe Sharif ule pvanga. Fatiha ni Nabi wa Ali. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ndeze mnite baraka. Apvo pvanga topara emwanama Mbusuri Sule, yadje yarinike barnamaji yahe shuhuli. Karibu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحل النكاح منة وفضلا، وحرم السفاح حكمة منه وعدلا. نحمده سبحانه دائما وأبدا بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونستغفره من جميع الذنوب ونتوب إليه ونؤمن ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل فيما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا يا من أتيتم دارنا. الفجر أشرق باسما، حفلتنا حيا ضيفنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. مرحبا بجميع ضيوفنا. من أساتذة أجلاء وآباء كرام وإخوات نجباء، وللجميع نقول: نزلتم أهلا ووطئتم سهلا. الحضور الكرام، إن الزواج آية ربانية. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم وبينهم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وهو أيضا فطرة إنسانية. قال تعالى: فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فسنة الزواج حصن وسياح وللأخلاق تاج، فالفتى في الحياة من غير زواج كالحديقة من غير سياح. وبالزواج تغض الأبصار وتحصن الفروج وتحفظ الأنساب. قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه وجاء، يعني وقاية وعلاج. اجتمعنا في هذا اليوم المبارك بدعوة من الأسرتين العريقين، أسرة العروس فريد إبراهيم وأسرة العروسة سعادة، بمناسبة الزواج بينهما على عروسته، فنقول لهما: بارك الله لكما وبارك عليكما واجمع بينكما بخير. Kwezi, tengwe djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, ndo utsaha zisamaha zahatru eka rika wale hakuu. Hapvili karinoka wale hakuu, mana wakati usaubiri. Ngamtsaha no uwe barnamaji yahatru yinu, ha aya za Qur'an, zidjo udingwa ne mwana hanyu mtukufu, Abdullah. تفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا اتقوا الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. شكرا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول. اللهم اجعل القرآن نورا في قلوبنا يا رب العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء. إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهم، إنما يورثوا العلم، فمن أخذه أخذ حظ وفير. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, kauramba harumwa hadith, yapvoshelwa ni harumwa At-Tirmidhi wa Sheikh Albani, hamba ukaya wanazioni, wao ndo wenye urithi ze nabii. No wanazioni kwana kaurithi dinari wala dirham, tsi mapesa, tsi dhahab, إنما يرث العلم. أما الآن، apvaha inu ngaridjo hishiliya كلمة الوعظ والإرشاد مع شيخ عبد العظيم. تفضلوا مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المعبود بقدرته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. كانت صفاتي منه تدعو إليه لذاته، فامح الأنا فأنا، فاثبت أنا فأنا، لا أنا ولا أنا إلا أنا، وما في الوجود غيري أنا. إنه الله كان ولا مكان، وهو على مكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان، وعلم ما يكون، وعلم ما سيكون، وعلم ما لا يكون، لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بمتى كان، لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بأين كان، لأنه خالق الزمان. وكل ما خطر بذلك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الله في كل شيء، لا كشيء في شيء، ليس فوقه شيء وليس تحته شيء، لا كشيء في شيء، وهو على كل شيء قدير. أما بعد، حضرات السادة، سلام من الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. Kwezi, maulama wa kiislamu, ikao ndo mdjihundrao pvanu, kwezi, wazee wahangu, waikao mtrendelwa ni Alhadj Raj, o Mwenyezi Mungu ngudjo mwantsi na muo hata maha mindji. Kwezi, wanama wandzani wangu, na mnazime mashishiyo yahanyu, mke pvwadzima na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hawe ikao yamba kekima kalima ya Mwenyezi Mungu ngatolwao, na mwe mashishiyo, muyaishiye, mrudi mnundzane na ndjema ikao, izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yadjo ukaradhi nizo, hama nde namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukaya: اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Watukufu, ze waadhi zinu zontsi pia, haina usiku ngazambao, haina wakati ngariheyao pvanu retwa ze waadhi. Sha, ye maana ikao ndo itsahao tsi ndiyo, ukaya, ye maana wako ndo itsahao, Izo ridjo udja pvanu rambe ziridi zidungwa na ndjema usoni mwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yapvo, tsadjana mbi. Tsadjana mbi uka kabla raidja katsi ndjia harumwa ye sujet yahangu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadja paro kauka harumwa msafara, au yaka harumwa djengwa, au yaka omsirini, baada pvala ngu ilimisho ya mandrongoo ikao zipviri omwezi ula yaratiza pviro mfumo unu. Yapvo tsadjana mbi uka, watukufu ngasi pvanu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakarongoza harumwa Qur'an, hamba ukaya mtsidofanya mba iza ndrongoo, pvoko ngazidjo uka djala hanyu maudu. Yapvo tsadjana mbi, pvori lo hunu la ya Farantsa, ngapvo mirongozi ikao ngaifanyishihao, pvoko owazee wahatru pvoko ngwao pvanu, yaka ulazimu waridjuliye shawiri, odjumwa ze habari izo. Indri, ndeze habari ikao uraziona harumwa ndzia za internet pvori lo pvanu watukufu. Zafanyishiha juzi, Breswil. Wandru ikao wakaufanya zinu rifanyao. Baada pvala warenge hishima waihale ho pareni, wandru wadubira wewona singa harumwa ntsi ya wanu, yapvo ngaridjizingamanyao, ndrongoo hama ndizo, nyi wazee wahatru mridjuliye shawiri, zitsiparo djiri, au ka eka zidjo djiri, ngazidjo uka djala tutsondrolo pvanu, ritsolewa hukuma ikao ngedjo uka ndzima watukufu. Watukufu, mwananyasi ikao yakana ye barnamaji pvanu. Harivumbulia ndrongoo zindji haku haku, au kaya, harivumbulia shairi wakati Abdul Muttalib yakaulola, baada pvala arudi adja arambiya hadithi ya Mtrume, yamba uka undani, e udjoshinda harumwanyi, yangaliye mdrumshe, yapvenuwe ze swarafa za mdrumshe, baada pvala yapvenuwe na ona mna hindru kwa ndo yako umwandza, ngena lole, bimaana ndeze mvumo. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Baada pvala, adja ndjia harumwa aya tsena, Mwenyezi Mungu yakaurambiya e namna ya ndola. Sha izo zontsi pia zikauonesa ula udzima na ula uhususwiya, pvoko ndo utsahwao ukaye harumwa ndola. Yadja some Qur'ani pvanu adja arambiya ukaya, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Yapvo ze aya izo ngazirionesao ula mkontsi na ula mko pvwadzima wahe midji na mko pvwadzima wahe mabavu na mko pvwadzima wahe ndola. يفسر القرآن بالقرآن ويفسر الآية بالآية. Ni aya yamba iyo, ngiyo na relation harumwa aya Mwenyezi Mungu yakamba uka ميثاقا غليظا. Ndola mkataba mdziro. Ayi ndo uka ndola, inu ndo ipangao fami, ipangao nasaba, ipangao mdji, ipangao daula. Watukufu, ngamdjorenga opvanu pvanu. Mbaba wa Imamu Abi Hanifa An-Nu'mani, radiyallahu ta'ala anhu, wakati kauli yakafanya msafara Madinatul Kufa, baada pvala akahwenda, ihende hata harumwa ndzia ikao zikana udziro wa désert. Baada pvala harumwa ze ndzia za désert ngarelewa ya ukaya, kapvadja heya mri ikao harumwa désert. Yo bahati, eka mndru aparisa mri, au aparisa mahindru, au aparisa madji ikao harumwa désert. Baada pvala hende, ende hahundru mrunda, omrunda ula uzaya, urudi tsena, urudisa ye marunda, owontsi. Mbaba Imamu Abu Hanifa, mndru ikao aka mndru mna Mwenyezi Mungu. Baada pvala sha aswani ndzaya. Aro mhono, arenge tunda ikao lidanguha, baada pvala apvuwa mbauwa ya hele tunda lila ngwandzo yale. Baada pvala, we yapvuwa ula uwayi, atsorudi haeshelea, ya ukaya, pvanu ngapvo mndru ikao nguniwono, pvoko mi ntsumwona. Baada pvala eshelea ndo, haeshelea Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ya ukaya, harumwa ndzia ikao kazitsi za haki, au ka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kadjamfaradhisha yadjuwe yale tunda ikao lotsi lahe. Watukufu. Baada pvala, adwangalia pvala, ahundru ya ukaya ngapvo magardien walo pvala, baada pvala afikiri magardien walo. Inde amba uka, undani, tsifanya msafara ikao nguwo mle, tsidja hata pvanu, tsidja tsiparisa tunda, baada pvala tsilipvuwa, tsandza nirenge mbauwa intsondze, sha tsihundru ya ukaya kaitsu ladhimu, au ka etunda linu lilo na mwinyi. Magardien wala wamba ka sisi, Ritsoka uhantsiwa pvanu rangaliye emndru udjo pvuwa tunda yaho. Apvenge ladanguha, iyo tsi shuhuli yahatru. Hamba ka, ze ndrongoo zinu tsi nde namna iyo. Amba, ena mnambiye ya mrikao, nde mwinyi wa mronda, nimtsengeleye, ili namtsahe samaha, yanisamihi, hapvo ikao tsirenge tunda, ikao ndo tsi lahangu. Yapvo, watukufu ngamwelewao, emo ya tunda. Baada, amba, endzo rihubaliye, wambaliya hata, onda uhahe mwinyi. Baada pvala, wenda hula, ende yarehodi, ahundriya uka, ola mfaume ulo ho mdjini. Mwambiya uka, e udjaeni, amba tsika udja pvanu, hauka tsifanya msafara wa ukaya ukamle. Baada pvala tsiswani nyura, tsiswani ndzaya, tsihundru tunda, tsilirenge tsilipasuwa tsandzale, sha tsishinda uka omndru nda wunu, wona mndru ikao, nde mwinyi. Baada pvala hamba kana, omndru nda uwo, uwo wahangu. Sha ndo ukaya, mimi hwadjuwani husamihi, ngamdjo hunika condition ndzima bahi. Eka condition ndzima iyo, huyikubali, yapvo ndo uka ngami radhi, hudjuwa ndzo ikao, wapaswa le tunda lahangu. Hamba kana, ngami radhi. Amba ndri, amba tsika utsaha, udjuwe unilole e mwana hangu, ikao ndo ulo fukoni iho. Yakantsi ulindo mdrume eti yamlole. Baada pvala, baba Abu Hanifa, hadhwaniya uka, imba ndrongoo nyangu iyo. Eni mdru ikao tsidja, tsamba ukaya, ngamdjo samihilwa hele tunda ikao, ndo nalipvuwa, na hunu ngamdjo fungwa mdrumshe. Ngamdjo mlola. Baada pvala, enda pvala hamba kana, ngodjo mlola, hamba naam, tayib. Sha ndo uka, e mwana hangu uwo, ngena aibu ndraru. Amba ena mbiye ze aibu ndraru izo. Amba eya handani ndo uka e mwana hangu uwo, iye mfu matso. Baada yapvo tsena ya pvili ndo uka iye mfu mashishiyo. Baada yapvo eya raru, iye kadjihenda. Baba wa Abu Hanifa hazingamaniya. Uka enga mndru nalonde mdrumshe ikao ye mfu matso, ye mfu mashishiyo, ye kadjihenda, ye mndru kaufanya. Sha, humwaribi hata hamba kana. She ifungo shifanyiwa. Basi, she ifungo pvo shafanyiwa ya kisunna, eka mdru halola, she ifungo shifanyiwa, e mdrume urengo rakaa mbili za sunna, hausujudiya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, yandjaru ye sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Harenge sunna ila. Baada pvala, ngomkazo mwono buda hadju, humsomea dua, ili ye ndola ila Mwenyezi Mungu yihafadhwi na shetwani, na iblisa, na wiyi, na ikli. Nge baada pvala yadjuwe yamrende mdrumshe wahahe. Basi, pvo yafanya zila, ngundjiyo fukoni na hunu hamba ka, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Na hunu arudi haishiya ye mdru hamredjeza. "Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Zimshakazi. Ayi, Yusuf na Mbaki kaishiya. Baada pvala, hatsengeleya. Pvo yatsengeleya pvala, hamwambiya ka, engo nangaliyo, hamba ka naam, ngamhuono. Hamba, iwe tsi ndo namba ukaya, ye kaono. Baada pvala hamba ka, tsika uhutadjiya, ya uka ridje ridjuwe rudungane mi nawe pvanu, uroha, hamba kapvatsi hata taabu ngamdjo hudja. Zimshangaza mbaba wa Abu Hanifa aina ubali. Hamba ngamdjihundro na usa suala seli mdrumshe wahe. Hamuzisa. Hamba tsika udja nihulole tsamba uka we kuono, we kuishiya, we kudjihenda, hamba ka naam, swadakta. Mi kaono. Idhan ndo uka mimi kaono wendao, kaono wadjao. Ndo uka mi huangalia baina yahangu ne mdrume wahangu. O upande wa tukufu, ngari amini uya uka ye mdrumshe wahe ne mdrume wahe, izo ndizo wadjo ufanya. Wadjo shekeza mbaba Imamu Abu Hanifa an-Nu'mani. Baada pvala hamwambiya ya uka, ngodjo karadhi ridjuwe rirohe, hamba ka naam, kapvatsi zidjo udjiri zidjo umeneha, ngamdjo ndungane mi nawe rirohe. Amba imbi, endja hamba ka we kudjihenda, hamba ka naam, mi kadjihenda, mwendo ikao wa maaswi. Ngamdjo henda wo mwendo wa ndola ikao ndo djo nasibi yao ndjuweni wende baina yahangu na we mdrume wahangu. Ndapvo ngari amini uya ukaya, ye ndola inu baina yahe mdrume ne mdrumshe ine mna mkono wadjo ufanya ngwadjo ushekeza Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, washekeze ze ndola zahe maimamu. Baada pvala hamba ka naam. Ewewe, ndjamba uka pvanu, we mfu mashishiyo, we kuono, hamba ka naam. Mi tsiono. Hauka, mi tsiwani ni hindru sha wanu, Wakadhalika, mi tsidji na wanini mdrumme wa wanu. Baada pvala, Imamu Abu Hanifa hamba swadakta, leo ndo usiku ikao ndo nahundra iye mdrumshe. Bon, apvenge, ye aya wiyo ikao ni wanesa isoma pvanu. Hamba uka واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Na mke harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mungu, bihablin, harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mungu, wala mtsifarikiane, wakati ikao wahundra pvwaka nkodo baina ya kaumu mbili, baada pvala wadja wafanya samaha, baada pvala wadja wahundrana tsena, wala wafikiri ya ukaya wandru wala ruli ya wandru fulani, wala wandru wala ruli ya wandru fulani, ngwendi mwengi lazimu risanganyihe, ridjiye harumwa nkodo. Mnyezi Mungu akaudjasise aya, yambiye mtrume, yambe ka واعتصموا بحبل الله جميعا. Na mke harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mungu wala mtsifarikiane. Ika, ye aya iyo ngaisomwao, wallahi, mi uamini ya uka haina mndru pvanu ngudjuwe fasiri yahe aya iyo, au ka ye aya iyo, itsoka udja ifumwa ummati wa mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ika ngaisomwao mimi, mi udhwani ya ukaya, ye aya inu, o wandru woko, ndo wako hidunga haundro, harumwa ye midji yahatru, ngamdjo amba ukaya, wakuhishiya haundro harumwa ye midji yahatru, ngamdjo amba ukaya ndo mdji wa wema. واعتصموا بحبل الله جميعا. Na mwende hayi wontsi harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mungu. Na mke hadzima harumwa izo ikao Mnyezi Mungu yahamba. Farikiane marongo itsoka uyontsi. ولا تفرقوا، ولا أحد، wala hata yenga mdzima mtsifarikiane. Na mke harumwa ndrongo ndzima. Yapvo ngamuamini, ya uka uhandza ha Mnyezi Mungu, ngedi na mneno laini ituka. Ya pvili ngamdjo towa waswiya, usoni mwa As-Sayyid al-Harus, na As-Sayyidat al-Arusa, ya uka yaum min al-ayyam, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, handjila na umani wahahe ndaye na Aisha. Baada pvala, kapvatsi ndola, wandru watsundjila na mbayiza ikhtilaf. Baada Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi, uwandjila na mbayiza ikhtilaf baina ya Aisha na Mtrume, baada pvala Aisha hadjuwa hambiya Mtrume ka ngilazimu urende, uhamba bahangu urende ramwambiye Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Mtrume hamba naam, ngena renzatu. Baada pvala wende watsengele Abi Bakr Siddiq, Aisha ngwabweza hahe, Mtrume yabweza hahe. Na hunu Aisha ngwandzo yatrende yarongowe kabla ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Abi Bakr Siddiq, baada pvala hambiya Aisha, hamwadjihi, wapvadzima na Mtrume pvala, hamba ya adhuwi nafsaka, yo adui yahe nafsi ya moyo yahaho. Hal, e ngwandzo utrende urongowe kabla ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, au Mtrume ngurongowo? فهو خلقه في القرآن، au ke Qur'an ya mkhuluq, وخلقه في الحديث, neze hadithi za Mtrume, neza khuluq. وما ينطق عن الهوى. Yeka djamba ndrongo, ele tsulo tsoka ndizo Mnyezi Mungu yamba yambe. Kana udjuwa rike pvanu, yatsoka leo udjuwa utrende urongowe kabla ya Mtrume. Apvenge, watukufu, wakati ika mdrumshe hadjuwa heya usiu, wakati weka pare mdrume hahe she. Watukufu. Yetsodjuwa hampara hele zina djiro djina. Aisha, eka heya usiu, yeka para Muhammad Rasulullah. Isonga Muhammad. Apvenge, watukufu, leo usiku ikao, wena ndrongo zindji haku haku, sha, ngotso ngodhiya, ya uka ze ndola, eka ngazifanyishihao, na zifanyihana na Mnyezi Mungu ikao, ndo yarambiya, yamba ukaya, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Miongoni mwa ule ujababira wa Mnyezi Mungu, miongoni mwa utukufu wa Mnyezi Mungu, أن خلق لكم, uka hangu mwanadamu, ili yadjake harumwa mtululiyo, baina yahahe, ne mdrumshe wahahe. Harumwa aya inu tsena, irengwa ni aya harumwa surati Yasini, yamba ukaya, فسبحان الذي، samahani, aya, خلق الأزواج مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Ndo uka Mnyezi Mungu haumbu shiume na shishe, ili ndri, yashiparani harumwa ndola, ili waparani umakinifu baina ya ndola. Watukufu, ngamdjo kaza kifu yapvo, ukaya usiku wa leo, usiku ikao ngapvo ndrongo zindji. هذا ما كان توفيقي فمن الله وحده، وما كان خطأ أو نسيان أو تحريف فمني ومن الشيطان. الله ورسوله منه براء. أن أكون جسرا عبركم إلى الجنة، ولا أكون جسرا عبركم إلى النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Na ubeshila marahaba, mwandzani wangu, Saidi Mmadi wiya lo pvanu, ukaya, ye unandza haku, yena mahaba nami, arbi marenge. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. سأل رجل الحسن البصري رحمة الله عليه: لمن أزوج ابنتي؟ Yaani, Hasan al-Basri, he hadisi ya Sheikh yanitekeleza pvanu. Woyi mndru yaka taqi, mndru wara, zuhud. Bahi hauzisiwa ni mndru. Yauka e mwana haho ngodjo mloza ndo. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi hamwambiya ukaya, hamba ممن تقي الله سبحانه وتعالى. E mwana hangu, ngamdjo mloza mndru ikao ye uriya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Le, limadha? Hoka haina mndru uro Mnyezi Mungu, eka tsiloze mwana hangu mndru uro Mnyezi Mungu, إن أحبها, eka ngwandzo ye mwana hangu, أكرمتها, ngodjo mtukuza, yamnike sheo, yamnike ne plasi yahahe, hoka nguro Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. وإن أبغضها, eka inde mwendo hata katsumwandza, ngudjo hifadhwi ye sheo shahahe, kana humdhulumu, yamnike haki yahahe, yo nde faida ya ura Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hasibabu ya izo karino kawale haku, ngaridjo udunga ye dua yahe ndola yinu, insha Allah, pamoja na shekhi wahatru, Shekhi Hassan Mweba. تفضل مشكورا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد كيده في نحورهم وكفني شر غضبهم وأعوذ بك من شرهم فإنك تقضي شرهم بإذن الله الكريم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shukran. Pakanda yapvo, handani, ngaritsaho samaha mitukufu harumwa tsemwe djitukufu lahanyu. Ba unu rumwa rarumwa, eka ritekeleza he namna zabidi zende, zo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nanyi mwarilela, mwariza mwarilela, mwarisomesa. Eka zende he namna radjine, zo za hangu mimi, Imamu al-Busri, mpakanda yapvo, ngamtupare mwanama Said Mmadi, yadje yarenge mikro yinu yayinike wandru ikao ndo waladhimu. Sheikh, tafadhali. Shukran. Jazakumullahu khairan jaza. Ngamfikiri wakati wahe zihamba za hamsomo usawisa, wapvaha ndo kamdja harumwa ze mila za meta. Karibu Hadji Andi Rashidi, udjo renge bakia la dungama. Arone gwada ka kume bahi shile, ndo parcelle ancien. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. مستمع الكرام، يحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, ridja harumwa ndole ikao yonesiwa pvanu no watrende, eyafanye mukaddimu hamba, eyadja yaka usome Kur'ani hamba, fundi watru hadja haka uritafsiria ze aya za mwiso, haronesa ehali ya mahaba ya ndola ya mdrume na mdrumshe ikao ipangiha rangu mbinguni hata idje waswili harumwa ye Lauhil Mahfudhi, idje mbinguni isewe pvande djumati, ridje raniso ila usiku wa leo. Kwezi watukufu, rihimisiwa pvanu ni kabila ili ridjiliye kabila. Ne kabila yarimisa pvanu rimisiwa ne kabila yahe bwana harusi. Ikao ngamdjuwao uka bwana harusi woyi wo usiku wa leo, ngamdjoka uredjeyi wo ubeiti wa Al-Imamu Al-Busiri, nimwambiyeni uka nyi wawenda kwezi. Dani, namnipve ruhusa wo usiku wa leo inu kwezi. Niwonese daraja yahe mna la jeunesse yarimisa pvanu wo usiku wa leo, hali yahahe no harumwa wo mdji wa Wela. Nane ze pilier ikao ndo zamwimilia, ikao zimbala udja pvanu, wadje wamwoneseni ukamba wa haku, wabaliye mwana hawo hata yadje waswili e daraja ya mwiso. Kwezi, rihimisiwa pvanu ne kabila ya mbaba wa bwana harusi ikao iyo nde kabila ikao iyo nde wasima, ikao esima inu, inu tsi nde esima iundao ze nyumba rilalao, sha inu nde esima iundao ze ndjema zaho mdji wa Wela. Haina wakati ngariwonao, insha Allahu, niyo kena usabuti, kena parenda pvahanu, yotsoka ya wedo pviya zata, ho siku ridjo hisa dunia. Kwezi watukufu, iho ndo hala mbaba wa bwana harusi, ikao Hadji Ibrahima Ahmada, ikao hazaliwa harumwa wo mdji wa Wela, ikao hazalwa ne mna tajiri mhuu yaka ho mdjini, ikao wo nde mbayi wa Isa Hadi wa Hamadi, ikao emze wahatru uwo, ngarimwesheleao he hali ramwona, ngaridjo mwamba ze sifa zahe hosoni iho. Sha baada ya embaba yaza imwana woyi Hadji Ibrahima Ahmada, hamba uka ngamzao mwana wa tengwe, udjola mdji wa ufaume, yadje yanilole uhandu zangu, yake mbaba eshelele la wa pvanu, yadje yarenge makamu ya mdji yarengwao, handjia harumwa wo mdji wa Ntsaweni Ngome. Na baada yandjia Ntsaweni Ngome, yende yakautsaha mdrume yadjo handu huze. Hamba za Ibrahima za Mngu ngizo yapvo, nami ngamdjo zaswilisho ha Mngu. Hauka Ibrahima Abdu Mlaraha, hamba ukaya, shamailuhu, hamba yewo huwa bwana mtrume ndu, aljudi undziani, hakauonesa wo ndziani waha. Hakauonesa wo ndziani wahahe, haukaya, ye mwana yalelwa, ikao halawa harumwa nasaba, ikao yo nde mana ramba uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam halawa harumwa nasaba ndjema, na mwishiye zambwa harumwa, وبعد فأقول هو سيدنا محمد. Kwezi watukufu. Baada ya mbaba wa Ibrahima Ahmada, Ibrahima Abdu Mlaraha, hadja hahundrana ne mkufundi wangu, ikao Mnyezi Mngu nambariki hauka nde yanika ze mikro zinu handani harumwa intsi inu. Yalapviya ye nyatwa pilusa kamili ne ntsi ya Mitsamihuli yamba uka Rashidi nde djopvehe mahari yahe mwana hangu. Eka ngami hayati. Neka hapva maha ngami tayari ya ulipva mahu harumwa Ngazidja kamili. Nde mkufundi wangu Adinani wa Hali wa Shiti. Ikao ze ndjema zahe ngaridjo uzamba. Hauka izo Mnyezi Mngu ngenizo. Ngenizo mihononi no nkodeni. Ena usiku adjo uritsauliya zo ndo Mnyezi Mngu yazumba zirihundre. Kwezi watukufu, eka rivumbulwa Adinani Ali wa Shisi, ikao woyi nde mdjuhu waheze Hamadi Zaka Wela, haukaya Adinani woyi, eka ngarimvumbuwao, la yatalajlaju, tsi karitafunya ze ndimi zahatru haukaya, eni mndru ambuze sifa za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye ngutafunya nde komba bo kweli. Pvanu ntsumbiya zizambo yakaya nde fundi wangu. Wallahi billahi, we mtukufu. Marahaba. Kwezi, baada Adinani wa Hali wa Shisi, ikao yo nde ila famille rambao ukaya, eka Ingazidja itsanganyiha, ngwamboze hadisi za Kingazidja, wo hamba, narikaushiyane rangaliye, haukaya, ngarandzao ze kabila kuu zahe Ngazidja zontsi piya zike ngizo pvanu. Bahi wo utrende waswili Nyamdobozi. Kwezi watukufu, mze wahatru hesa waswili, Hadji Ahmad Mohamed Msahazi. Karibu. Hayizo kwezi watukufu, baada ya ramvubwe mwananyasi wa Adinani Ali Washishi, ikao nguna mbe baraka ya mlipve zinu handuhuze. Hauka uwo nde mdjuhu wa Fefumu. Uwo nde mwana wa Fefumu. Haka udjale mafaya hahe, yaonese ukaya kari yahe na zidjo udjiriya harumwa ndrongoo za kitrengwe, harumwa omdji wa Wela. Hauka uwo nde mndru yatswesa ne fatiha yahatru yaho wamanga, Hadji Ali Washishi, ikao uwo nde shemedji wa Hadji Abdillah Hamadi, ikao ndo mbaye wahe mwana woyi yaka udja nayo trengweni hunu wo usiku wa leo. Hauka al-Imamu al-Busiri hamba uka al-waladu, mwana nasaba, ye nasaba yahahe fil abi, bali mbaba. Al-fakhru, wo fakhru wa mwana fil ummi, ndo ha mdzadze wahahe. Bali yedjo kahandza hare izo, nende yatowe wassamai wa twariki harumwa ye Kur'ani. Kwezi watukufu, weitsi mwana wodja liketsi bali na listi ndo hamba. Hauka ye mwana woyi, wa baba hahe, baada ya rafu mbo waili watrende, apvo wadungwa ni Mohamed, katibu harumwa omdji wa Ntsaweni, wadungwa ni Abdu Idiasa harumwa omdji wa Ntsaweni, ikao owanadamu wawo wa Bahara, Shamsudini, na Mohamed Mahushiza, na Mohamed Saidi, harumwa omdji wa Djomani. Wawo wamba ukaya ni pvanu Ibrahima Abdu Mlaraha hadjo kahenda, ngaridjo udungana naye, hauka unanya nde hali yo wandzani, uko vundzudeza. E watukufu wakamilifu, maimamu ishe histoire he mwana woyi leo. Nde hali yo nkamziani hubwarazi. Ngapvo Bakari Ali, ngapvo Bakari Ali Mwandze, harumwa omdji wa Djomani, harumwa omdji wa Hahaya, samahani, ngapvo Mohamed Swalihi Zozefu, wo nde mwana he mwana, eka mi Sharifu Mbwa Zozefu, yapvo, iyo nde mbaindru ikao. Nde hali iyo Muhammad Katsawa Mwende, Zozefu Baraka. Nde hali iyo. Aye, Zozefu Baraka. Ehe, na mtsolo hudja ba ntsina ula ntsumvumbu wata mpaka mtsoti munyontsi pia. Hauka uwo nde mwana he mwana. Uwo nde mwana he mwana Zozefu Baraka. Kwezi, baada ya Mohamed Joseph, ngapvo Alhadji Mohamed Msahazi, ikao oyi nde imamu, uswalizo handuza dinani wo usiku wa leo, na Mnyezi Mngu ngudjo mtrenda hindru alipvo ndjema handuhuze Mohamed Msahazi, haukaya ye kareleya udjo nga masantsa, hauka hambe ada ye hidjuwa. Na yapvo wandru wazalwa harumwa yentsi ya Bushini apvo nge parmi yena pvo. Le posho nde la hunu ureti. Nde hali iyo. Kwezi. Wanazioni wamba ukaya mwana yazalwa ni mbaba na mdzadze. Sha ngapvo Abu Ruhu, ngapvo Abul Jasadi. Ikao ye Abu Ruhu wahe mwana woyi, ramwamba nukaya Hadji Ibrahima Ahmada harumwa omdji wa Wela. Sha ngapvo ye Abul Jasadi yahahe, na karani wa Mmasamadi ikao wo nde ulo ho dzihoni wo usiku wa leo. Ikao ye daraja yahe haye hantsi mwana mshe wahahe. Hauka hadjikara na mwasi hamba ukaya, Haina pvahanu mdjo ukaya, eka ye mwana hangu nge yapvo tso inge pvanu hadja, haka urenge plasi yahahe, hauka karani mwasi, wo mdru ikao hasomeso wanazioni walo ne ze doktora walo wela leo, no walo ne ze licence, ikao Mnyezi Mngu nambe baraka, yamtukuze, pvo yapvehe mwana, mwanamshe wahe, mwana, mwanamshe wahe, yamba ukaina pvanu hadjo kahenda, watenga mitahari ya uhende ni pvahanu karani, wate baraka ikao, woyinde yalole mwana he mfoma hatru na Hadji Ahamada Musa, ikao, tsamba wate, tsamba wate, tsamba tsizamba, na tsolo hundja, na tsolo hundja, na tsolo hundja mkamziani wate. Kwezi, baadi ya karana mwasi yarengewa ye plasi ni Hadji Wate, ngapvo Alhadji Mhoma Abudu wa Mwalimu, ikao ndo walola owana wa mze Fefumu, ikao hundro hangu za Fefumu ndiho rahima. Ngapvo Ahmada Mmadi Abudu, ikao si hamba mdjomba baraka, Mnyezi Mngu namlipve ze mohanduze, emndru yaripvaza nguo, o wakati raka madjimale, ya Rabbal Alamina, Mnyezi Mngu ngudjo mlipva ndo maho handuze. Ngapvo ye mwana, mwanamshe mbaba hahe, Isa Hali wa Hamadi, ikao Isa Hali wa Hamadi, woyinde mwana, mwanamshe Hadji Ibrahima Ahmada, ikao mmono hazifanya, hazirende, hamimiliya pvanu, hambaliya pvanu hata hamwaswilisho sanga dju, hamba uka Ibrahima Ahmada, Mnyezi Mngu ngudjo ulipva haukaya, uwo kadjaka handzala zwa hunu, haukaya uwo, mndru yatukuha yarudi yatukuza na wandru. Ngapvo Muhammad Abdurrahmani Mwinyi. Ikao ngammonao teregali oyo pvanu yakantsi. Haka udjuha dunge shemedji wahe wadje wemiliye eshuhuli yahe mwanamshe wahahe, Abdurrahmani Mwinyi, halawa harumwa wo mdji wa Paris, hadungana ne délégation yalawa harumwa wo mdji wa Paris, ikao ngamwionao yontsi piya yakantsi à la tribune. Imwoneseni ukaya, e bwana harusi woyi, woyi wahatru si nanyi, haukaya, hatsozalwa uhanduza, soroda wa Abdillah Hamadi, e mdzima hazalwa uhanduza ngo mitirgali wa Abdurrahman Mwinyi. Kwezi, eka ngamredjeyo wandru ikao ndo wanimisa pvanu, ikao waniso wa baba no wadjomba, yapvo ngasina mwananyasi Yusufu Abdu Mwaswidi, ikao mongoni mwa wababa walo dahoni hunu. Ngapvo Mahamdu Yusufu Mlahayidi, ngapvo Papa Abdu Mwaswidi, ngapvo Abdallah Iburwa, harumwa wo mdji wa Wela na Paris, ngapvo nde haliyo. Ngapvo Yusufa Iburahima, harumwa wo mdji wa Wela, nde haliyo. Yarenge. Wao ndo wababa wabaliye mwana woyi udja pvanu wo usiku wa leo inu, ikao owadjomba wambaliya, habaliwa ni Safari Mmadi, udja harumwa le tengwe linu kwezi watukufu, pvatsina ya uduwaza ye mtukufu Waradi Muhammad Mshangama, ikao hadungwa ni Ahmad Abdillahi Hamadi, hadungwa ni mze mbaba Ahmada harumwa wo mdji wa Kuwa, ikao ngamummonao, haina pvanu ye famiyi ya shisi ikao apvo sitsoka sinaye, haukaya hakubaluka, hazaliha harumwa ye damu, ikao yo piswa harumwa ye Komori yahatru. Na nde balu waziri, bali wana madzoni yapvo, mkamzia, nde balu waziri, ikao ngammonao, e mwana hatru Ibura Swalihi, Waswaliha habudu, wahabudu mbati. Nde hali iyo. Ngamwonao Hadji Ibra Swalihi nde balu waziri. Wanu ndo wasima, ndo pvandru wambwa no mkamziani. Inde balu waziri, hambeni pvanu adina nadjoka ukazo mndru notsoka za mina, entso na ntsina djamba ndjaka yapvo. Ngapvo Hadjibu Mohamed Shafi, ngapvo Ali Mmadi Mndauhoma, ikao owandru wawo wontsi pia, waka udja watriye shime, wemiliye e mwananyawo, nde hali iyo. Nde hali iyo. Merci. Wabaliwa ni mwana hawo Mohamed Ali. Mohamed Ali Wali ikao hatsoka ulipva piye no yatsodjo shuhudiya shemedji wahe. Msho hatsoka udjiri harumwa e swafi ya mwando yaho mdji wa Wela, ngandzo uke mongoni mwapvo. Haukaya mongoni mwa wanazioni walo harumwa wo mdji wa Wela, Mnyezi Mngu ngudjo wafikisha dini. Warinike hikma na akili, warinike msomo wadjo urifaihu handzahe Rabbal Alamina. Apvapvasa inu, wawo ndo wandru narumiwawo, hauka le ndaho laruma mndru. Tsina udja pvumba wandru eka tsi ndo wandru wanu wo wane, Hadji Yusufa Ahmada Kari, na Al-Khatibu Hadji Said Abdallah, na Muhamada Ahmada Mbaba Umaikao, wende mdjomba ulo mdahoni, wana Hasana Abudu, na Muhammad Yusuf Ahmada Kari, mwanamme wahe binti al-harusi woyi. Kwezi watukufu, owasome Kur'ani wamba zinu ngozo ntsi pia, pvanu e mukaddimu yontsi pia wamba. Sha pvanu sha pve hadina ni pvanu ndaye ni mwananya wadjo watowe mahari. وآتوا النساء, ngamdjeze mbapvi yo bo fundi. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Rika udja ritekeleze mahari yahe mdrumshe woyi. Nasi ngaripvoshao marahaba ho ujumlifu waho wandru wadja pvanu wapva mdjo pare mwana mazozefu yadje pvanu yadje. Yanere ze ndrongoo zaka ubidi rizidise pvanu, hauka ngaritekelezao imahari. Emahari yahe mdrumshe woyi. Riali zihwi 200. 2000 euros. Le pvao la mbaba rile hantsi riali 500, 500 euros. Pvao la mdzadze rile hantsi 300 euros, 300. Le gauni lahe mdrumshe yadjopva, yadopvi yazaye naye, 300 euros. Ye masurufu, 300 euros. Endola yaho mdji wa Wela ya Marseille, 200 euros, 20. Dola ya Wela Paris, 150, 150 euros. Dola ya Ntsaweni, 150 euros. Mufti Akbar. Mafundi. Fundi wewe. Lezigelegele zaho wanashe hatru waho mdji wa Marseille. Zigelegele, Wela Paris, 150 euros. Ewa, bali, tsi ndazi. Zigelegele za vitroli. Lezigelegele zaho wanashe wa Ntsaweni. Zigelegele za mbaba wa mdzadze wa bibi harusi. Ndo beo pale Hadji Ahmada Msa harumwa mdji wa Wela. Monsieur Mohamed Radji harumwa mdji wa Wela. Ali Mohamed Mrabidi harumwa mdji wa Wela. Hadji Ibrahim Msaidie. Hadji Yusuf Abdul Khaliki. Sayyid Abdou Maswidi. Hadji Kama Saidi. Selim Badi Mladjao. Madame Zitani. Monsieur Lesieux. Saidi Yusuf. Ahmed Abdelatif. Ilyasa Mohamed. Nikaula. Suleiman Abdullah. Djuma Mali Mshahidi. Mohamed Hamidou. Fundi Mohamed Hamidou. Mze watru Mohamed Abdallah Swalihi. Darwesh Mohamed Wela harumwa mdji wa Paris. Mohamed Abdurrahman Wela Paris. Ahmed Ousmane Wela Paris. Ha? Djumbe harumwa mdji wa Paris. Le Mans. Bakari Ali Mwandze Hahaya. Mohamed Saidi Djomani. Amunike udambe. Hamidou Moroni. Bo maisi he. Wende wambo kwa udorongeza Hamidou. Tonton Shamsuddin Abdou. Tsaweni. Mohamed Mahushiza Tsaweni. Bomeri. Bomeri harumwa mdji wa Tsaweni. Karim Jasiri Tsaweni. Ahmed Ahmadi Tsaweni. Ali Ahmad Tsaweni. Yusuf Msahazi Tsaweni. Fundi Yusuf Msahazi. Na mtsorantsi. Mutu Mwinyi. Omar Saidi Tsaweni. Mshami Ahmed Tsaweni. Daudu Abdallah Tsaweni. Mohamed Mdahoma Tsaweni. Saidi Saidi Mwinyi, Mohamed Saidi Mwinyi Tsaweni. Ali Ben Ibrahim Tsaweni. Yusuf Ben Ibrahim Tsaweni. Le Poupa Tsaweni. Yusuf Yahaya Tsaweni. Mohamed Bashir Tsaweni. Hassan Hilali Tsaweni. Ewa. Bilali Mohamed Katibu Tsaweni. Mahushiza. Omari Mohamedi Mahushiza Tsaweni. Abdallah Bakar Tsaweni. Ahmada Saidi Mzungu Uziyo. Mohamed Ali, Maulida Mohamed Ali Wela. Ahmada Twahiri Mohamed Ahmada. Nika Yusufa. Abdallah Abdou Iburu wa Paris. Nisi. Mohamed Yusuf wa Isi. Wala. Sinderengawo. Wallahi. Mze Mbaba Ahmada Kuwa. Mwasimba Panza, Mandza ya Mbude. Mze Mwinyi, Mirontsi Itsandra. Mze Mwinyi, Mirontsi Itsandra. Hadji Bakari Yusuf. Hassani Msaidie. Abdullahi Murshidi. Saidi Hadji, Idjaraja ya Dimani. So, Ivano. Kamal Murshidi. Kamal Murshidi. Hadji Mohamed Msahazi, harumwa mdji wa Paris. Fundi Sahali. Isaka Mada. Isaka Ahmada. Djongwe. Balozi. Hadji Moma Habudu, ela Mitsamihuli. Saidi Burhani wa Teya, Paris. Mohamed Msasa Saidi Papadi, Paris. Yusuf Zozo, Marseille. وما على الرسول إلا البلاغ المبين، ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. والسلام عليكم جماعة. ها؟ تداي. ورحمة الله تعالى وبركاته. وإلى اللقاء. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rusamihi bo fundi. Haukaza dakika 10 hufanya 20. Sha rusamihi. Apvo apvaha ngamlindao yedjo yadjibu Hadji Ali Rashidi, nde mwana maziki wangu. Maulida Muhammad Ali, karibu runika 15, baada fundi ko arenge 20. Karibu benge ngodjo zivongoza hauka ndrongo nde mwinyizo. Karibu Hadji Maulida, udje urenge mdjiwizi kaundo Ali Rashidi. Ya kazi. Watukufu wahe Komori, waheshimiwa wahe Ngazidja, wazalendo mwala harumwa entsanantsa yahe Farantsa, waheshimiwa waho mdji wa Marseille, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi rirumwa ni kabila, rilinde kabila. Rirumwa no mdji wa Wela. Haukaye handani, wandru warumwa pvanu ngwashukuriyao. Le kabila litukufu ikao, le kabila ya Simba, le kabila ya Nyabudaya, warizaliya mwana mtukufu. E handani, le tewe litukufu linu. Ze mali, ayo nde maridjani ya kaunti yongoni. Sha kwezi kabla raharedjanisa, mlao hamrwaya, mdjo hamwe hantsi. Inde nkawa yaho mze kaundo mwaribelao dja pvanu kwezi watukufu. Kwezi mwana enasaba yahahe ndo hambaba. Le tunu lahahe ndo hamdzadze. Lakini rirumwa ne kabila ya Muhidju. Ikao ye kuhani wahe kabila Muhidju, almarhumu Hadji Bwana Ahmada na Hadji Yusufa Ahmada na Hadji Muhada Ahmada, ikao ndo mpara Said Ahmed, ikao wandru wontsi pia ngariwadjuwao. Rirumwa no wababa ikao ndo ile daho linu. Rirumwa no wadjomba ikao ndo ile daho linu. Haukaya, hunu karina henda hau ndji hunu. Hauka rika udjarime hawano, ngaritoka harimwa Nyabuda kwezi. Hauka ndo ritoka zaye. Ebalizi kwezi. Hauka rirumwa kwezi ni Kasimu Swule, ka wo nde mbaba ulo handuza mpu dunia basi. Rirumwa ni Ahamada Muhamadi. Ikawe katsa mbele alo kwa mbele alo huo mbe hawa shomeri kwezi. Sha wa bange funda Ahamada Muhamadi. Komanda. Rirumwa ni président Mwambiwa Hamdani. Na Abudu Murshid. Kwezi harumwa wandru pia ngwa wakili wawo ni Ahmed Tore, Ahmed wa Mwela, Mhada Hali wa Mdahaini, Abika wa Leo Harumwa naho, na muidjuwa pva. Na Made wa Mzitani kwezi. Na Kama Saidi, ne Bura Swalihi. Na Muhammad Yusuf. Na Hanifa Yusufa. Ne mwana Afrika ungara kisabu sawo maudu wa Yusa Yusufa kwezi. Oyi huwa wa Ahmed Yusuf. Kama wa Salim Rabidi. Oyi Yusufa Mhudini. Oyi Metro Bako. Ne mwana hatru Musa Yusuf ikao insha Allahu Taala, ngarijo udjilaza salino kwezi Musa Yusuf kwezi. Apvo nge kwezi owandru wawo, owanda ye Nyabudani. Hauka ye mwana wa ikwezi Faridi Ibrahima Habudu. Ibrahima Hamada. Ye kangwa ya kedja siba na ndzo. Ye kangwa ye mkadjo wa kayi. Sha wo ye hamlo ke mkadja Abdullah Hamadi. Ye mkadja Ali wa Shisi. Ye mkadja Shafa Mmadi. Ye mkadja Adinani wa Hali wa Shisi lelo. Ye mkadja Soroda wa Abdullahi. Ye mkadja Ahmad Abdullahi. Ye mkadja Safari. Ye mkadja Makuhani kaulu watrende harumwa daho linu kwezi. Apvo nge kwezi, karina uka wale, rangwa rifumbe wandru wayili, leo fundi, ngena maha mindji kanyaka pvanu, hadja ha, heneza hatimizi, ngaridjo hono mkubani hano ne radji se wale kambu wapvendze, apvo nge ngarikaza wo pvanu, leo ne ndola, ne djerifanye ndola, haraka tufungwa le tenge kwezi. Ibrahima Rafu Msaweni harumwa zatru nde pvanu kwezi. Kwezi, hama nde heli mzidjuwawo, ndo msihiri wa djumwa kwezi. Nde ntsi ya Mitsamihuli, watukufu wahe Mitsamihuli. Warumishi waho mdji wa Wela kwezi. Ye mtukufu hatru fundi, ikao ndo anika e darsa litukufu pvanu, barakallahu fikum. Ndo mdji mtukufu wa Ntsaweni Suro. Nde Nyafwambaya. Nde Pirusa. Wandru wandru zangu wahe Nyadongozi kwezi. Ndo mdji wa Wela Mitsamihuli. Wela Paris. Nde mwana ikao harifanye barnamaji pvanu, yone na humdja Wela kwezi. Ndo wanazioni watukufu ikao, Mwenyezi Mungu nawe hena muwata, hali insha Allah, wadjua rabbi. Waye ni wanazioni msikilizaji, ni kame titore. Waye nde mwana wa Mohamed Fahmi Joseph. Kamali Murshidi. Bin Haji Mali Bwana. Abdurahmani Paris. Nde mwana mtru nge na kwezi djumbe mana. Djumbe kwezi. Kali muharba dju yapvo. Bamu gamba ndaye. Said Yusufa. Haji Sahali. Hadi mtukufu Ibrahim Abdullah Rahaku Zara Mujwa Sawi. Djuma Malik Shahid. Issa Abdul Halik. Said Malik Mladjao. Adel Mahdi Washi, sikwezi. Ngena. Said Abdul Maswili, Oshingo. Hadji Maulida Muhammad. Na pvanu hau, nde pvanu hau. Ali Mohamed Islam, oye zwi, Ali Mohamed Islam, sorry. Nde mtukufu hatru Ali Rashid. Sorry. Mohamed Shafi Mlimi. Nde mze Hadji, mze Karanali wa Habu. Nde mtukufu wahatru Mwasi Mandza ya Mbude. Mwasi. Darweshi Mohamed Pari. Sule Abdullahi. Mze Mwinyi Vitroli. Fundi Mohamed Hamid. Shishi. Nde mze Sabdo Maswi. Adinga usona kumba. Hadji Twahiri Mwabadi. Nike, mze. Made. Kama wasedi mrabiri kwezi. Hadji Ahmad Amusa, nde mze. Hassani, fundi Hassani Mweba. Mze Mohamed Abdallah, Mada, mze Mohamed Abdallah. Mohamed Raji, mze Raji. Said Abdou, Congolais, Paris. Mze Ali Mohamed Mrabili. Mhoma Abdou. Said Assoumani. Kakama. Hadji Bakari Yusuf. Nde mze Ibrahim Msidi. Ahmada Adamu Vuvuni. Nde majeni ya wela. Nde majeni, bosu nde majeni. Ye mwana ya rusome Kur'ani bali. Ye mwana shikwangu sidi Kur'ani kwezi. Wache. Abdullahi Murshidi. D'accord. ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. Mwenyezi Mungu natowe fitina harumwa ndola yinu. Mwenyezi Mungu narende ndola yinu ya baraka, insha Allahu Taala. Wo wana wanu djeri wabalihe nda harumwa mdji wa Wela Mitsamihuli, rende rafanyile kazi wana Wela Mitsamihuli, wo ufanyiliwa. ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi, ha dzina la mdji wa Wela, ha dzina la mbaba hangu Yusuf Abdul Halik, ha dzina la Ali Muhammad Islam, wanika taarifa na Said Yusufa, samahani kwezi, wanika taarifa na mdjuzeni bwa Ngazidja, wazee watru wa mila, ukaya emfumontsi idjao kwezi, ikao ngiyo tarehi 18, ngwarilindao harumwa eshuhuli yaho wana hawo, ilo harumwa esalle ya Plombier, insha Allah. Ewa nge ngaridjoka halikiana ndasi no watukufu, wa homdji wa Batu kwezi. Kwezi, apvasa eza hindri ngazisa zambwa, ngaridjo para e mwanama Mohamed Said, yadje yarenge le kalima lahe shenye kwezi, karibu bwana Mohamed Said. Naam, marhaba bwana Said. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarusha marahaba. Entsi ya Mbude no mdji wa Ntsaweni ikao ndo wazaya Ibrahima Rafiu, Ibrahima Abdu Mlala, ngarishukuriyao mdji wa Wela, ngarishukuriyao entsi ya Mitsamihuli. Namna mwarenge mwana woyi, e namna mwambahara, na ngarombao Mwenyezi Mungu, heni wakati mdjoka udjuse mindru nyine mwana woyi, ngamdjo wone ntsi ya Mbude, ngamdjo wone mdji wa Ntsaweni, hauka woyi mwana ya pvwaru madaho, woyi mwana ya lelesheha, woyi mwana wa mastehi na utwaa, apvo nge zadjiri zinu leo, kazidjo kazirishangaza, apvo nge kartsina zindji zo hamba, kwezi, tsondo kaya ngarishukuriyao, sisi mdji wa Ntsaweni, mze wahatru, mbaya hatru, Toto Shamsudin, mze wahatru Karim Jasiri, zuki wahatru Yusuf Mohamed Bober ngwao pvanu, wariniko wakala uwo, ripvoshe marahaba yanu, rimtukuzeni, djeli mwaritukuza, djeli mwatukuze mwana woyi, insha Allah, ngadjoka na mordo na ndjema hama nda zinu tsena ika Mwenyezi Mungu hapvendza. Ha message ya mwiso kwezi na mnisamihi, ngamdjuwao ukaya fundi watru, mwananyasi, Docteur Archimède, randzi ndo mwezi wa janvier, nge harumwa zifungo ritsodjuwa, esha mfunge ndini ritsohelewa, ritsodjuwa mbapvi ndo kaundo yaliyo. Apvo nge si wananya, rilo harumwa mdji wa Marseille unu, ye mfumbili idjao eka Mwenyezi Mungu hapvendza, ngadjoka ufanya marche nkuu, ridénoncer o mfungwa wa Docteur Archimède, neze conditions ndziro yalo, izo taabu ndziro zimhundrao, apvo nge heni mndru amini, entsi ya Mitsamihuli kwezi ngarimutadjiyaoni, wo mdji wa Wela Komori kamili, uka Archimède, woyi fundi mlikoli, yaka usomesa harumwa université hatru, kadjaka usomesa wana Mitsamihuli bahi, kadjaka usomesa wana wa Wela bahi, sha haka usomesa wana wahe Komori, apvo nge mfumbili idjao, idjo ka le 19 eka Mngu hapvendze, ngaridjo handisa pvo Place d'Aix, rirenge Boulevard des Dames, usiha Vieux-Port, ridénoncer ze ndrongoo zihundrao Docteur Archimède no wananya walo harumwa ze prison eka Mngu hapvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nari kaushiane rile o walima watukufu. Marhaba. Voilà.